Enw I Will, dwi'n mynd i Ysgol Llanfair-ym-Muallt. Dwi'n blwyddyn 9, dwi'n mwynhau rygbi. Croeso ato ni yn 2019. Croeso atom yn 2019. Shwmai, enw fi Poppy. Helo, enw fi Shelley. Ac enw i Ebony. Ac ni'n mynd i'r Ysgol Llanfair-ym-Muallt trwy gyfrwng Cymraeg. Dwi'n byw yn Llanfair-ym-Muallt. Rydw i'n byw yn Felin Fach ar Boes Aberhonfi. Rydw i'n byw yn Llanfair-ym-Muallt hefyd. Croeso atom yn 2019! Woo! Fy enw i yw Aled a dwi'n mynd i Ysgol Uwchradd Llanfair-ym-Muallt. Dwi'n blwyddyn 9 a dwi'n hoffi pêl-droed. Croeso ato ni yn 2019. That was good. Croeso atom yn 2019. Croeso! Enw i Iwan, dwi'n hoffi pêl-droed. Enw I Callum a rydw i'n hoffi pêl-droed. Enw I Griff a rydw i'n hoffi pêl-droed. Enw I Tom a dwi'n hoffi pêl-droed. Oh, Tom! Enw i Iwan, dwi'n hoffi pêl-droed. Enw I Tom a dwi'n hoffi pêl-droed. Enw I Callum a rydw i'n hoffi pêl-droed. Enw I Griff a rydw i'n hoffi pêl-droed. Croeso ato ni yn 2018. Fy enw i Ellis Evans. Dwi'n byw yn Targach ac dwi'n mynd i Ysgol Llanfair-ym-Muallt. Dwi'n hoffi chwarae rygbi ac dwi'n chwarae am tîm rygbi Gwynafed. Mae pitch hwn yn arfer bod yn pitch cricket am yn ysbyty tu ôl fi, ond nawr wedi troi mewn i pitch rygbi. Croeso ato ni yn 2019. Croeso ato ni yn 2019. Croeso! Dewch i Sir Maesyfed a Sir Brycheiniog blwyddyn nesaf 2018. Croeso ato ni. Yn 2018. Croeso i Brycheiniog a Maesyfed yn 2019.